pelepasan burung jempol ke apiari. Mau dilepas dulu, gengs. Ya, yang jauh dari. Ya. Ini guys, burungnya. Nah, benar saya tak. Saya gini, mayun sore. Oke, ulah pae. Amin. Lagi mamburung, geng. Karena Berantem ya? hah? Yan berantem ya. Terlambat pelepasan burungnya. Tuh guys, burungnya di bawah. Tuh, gengs. Wah. Ini jempolnya Oh, guys. itu tuh manuknya. Lagi di bawah. Gengs, manuknya lagi di bawah. Lagi takut berantem dia. Bisa ditinggali, gengs. Nah. Mana? Ini suasana sore di sore hari guys. Itu manuk. Ayah. Manuknya sudah diburi. Makanya meninggal dari hidup. Tadi manuknya sudah diburi ya. Nah, Tuh. Burungnya nyaranya pindah lagi ke sini. Dikasih yang bagus, malah pindah ke sini. Oh. yang pindah ke ya itu tikukur termendaurin. Tikukur. Oh, dikasih sarang pakai kayu malah pindah. Manuk lapat. Jangan manuk
Manis, manis, manis tuh. Manuk. Hei, rokok. Alah. Bentar, bentar. Dah lah ya, dia makan di pariwan lah. Iya, abang jahat, aku tuh cinta berat, sedang dekat-dekat, ku pegang berat-berat. Buset, dia kaget. Ini Eko pergi meninggalkanku. Setelah Rehana pergi, ayam manis berselingkuhan dah. Buset, dia kaget. Sama yang ini selingkuhnya. Wow, cantik, haha. Sana ngadon lagi lagi ada ih, ya. Video yang ada. Video udah. Maaf tadi. Udah bergandengan tuh. Burung jempolnya tuh. Jadi kayak ayam lagi ada.
Tujuh, empat. Ini sembilan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan. Ada 9 burung, geng. Ada 9 burung, geng. Geng. Ada 9 ya. Alah, mahanya bener we impian Dede jadi asli. Ih, ayah anu minum teh ini. Buset, gue coba.